Alguse lugu on alati kõige põnevam. Kuidas minust sai ettevõtja oli täiesti, kui ma võin öelda eesti keeles lambist. Ma olin Pärnus Raeküla gümnaasiumis tavaline õpilane ja siis meil oli see Junior Achievementi majandusprogramm, mille raames siis tuli teha õpilasfirma. Aga kas te teate, miks on meil Eestis niivõrd palju surmaklõppevaid rattaõnnetusi? Sellepärast, et eestlased ei kanna kiivrid. Miks nad ei kanna kiivrid? Sest kiivrid on koledad. Hoia. Aga mis oleks, kui me ehitaksime Eesti esimese ilusa jalgrattakiivri? Ja kuna oli oktoobrikuu, siis mul tuli idee, et hakkaks tegema lahedaid helkureid, mis oleksid nagu, kui need karud, mis need plastikus olid nii igavad ja koledad, et oleks mis nagu sellised moodsad, lahedad, mida mina ka tahaks kanda. Ja siis me hakkasime neid tegema, aga ma arvan, minu jaoks elu muutev hetk oli see, et ma läksin selle ideega koju. Mu isa oleks võinud öelda mulle, et kuule mine õpi ja tegele nagu sellega, et kool lõpetatud saab. Et selle asemel ta ütles mulle, et see on jube lahe idee, mine patendiametisse, mida ma ka tegin, kuigi ma ei teadnud, mis asi on patendiamet. Aga ma uurisin välja ja siis nemad olid seal nii suures vaimustus, tuleb noor inimene uurima, kas tema ideed saab kaitsta, et nemad tegid mulle tasuta uuringu. Siis tuli välja, et mu idee on originaalne, siis ma laenasin raha ja kaitsesin ära siis kasuliku mudeli ja minust sai Eesti kõige noorem leiutajad. Ma asutasin Bolti, kui ma olin 19-aastane, et käisin sellel ajal alles keskkoolis. 19-aastane, kes istub koolipingis, tal on kõige väärtuslikum asi on proovida, et sul ei ole midagi kaotada. Võta oma äride, proovi leida endale kaasasutaja või kaks, hakkake tegema. Ma teadsin ainult seda, et takso tellimine oli suur probleem. Et iga reede õhtu pidi pool tundi ootama, et taksot üldse saada. Kvaliteet oli väga kehva. Kaardiga ei saanud muidugi maksta. Juhid olid tihti mitte kõige kliendisõbralikumad ja kogu see kogemus oli väga ebameeldiv. Ja ma mõtlesin, et tänapäeval peaks ikkagi tehnoloogia abil saama midagi paremat pakkuda. Meil tekkis üks idee. Me saime aru, et see tegelikult on päris probleem sadadele inimestele. Ja me läksime seda probleemi lahendama ja hakkasime lihtsalt otsast tegema ja nüüd oleme jõudnud üsna kaugele. Ja alates eilsest olen siis kõrgelt haritud finantsjuht, nii et ma paluks natukene aupaklikumat suhtumist. Palju õnne. Aitäh. See, et sa istud ülikooli majandusloengus, see sind tõenäoliselt ei tee paremaks ettevõtjaks. See on üks asi, mida ma ütleks kõikidele noortele, et ärge jumala pärast majandust õppima mingi, kui te tahate ettevõtlusega tegeleda. Kui sa tahad minna tööle Hansapanka, siis on tõenäoliselt väga hea on käia need majandussunnid ilusti läbi ja sinust saab väga hea töötaja, teed selle head karjääri ja samuti see on täiesti väga, väga mõistlik tulemus. Meil ei olnud ei kliente ja mitte midagi, eks on nagu sa alustad, eks ja ma mäletan, et ja mõtlesin, et teeks mingi kiire Excel, arvutaks mingit hinda või midagi ja lõpuks sellest sai mingi 20 leheküljeline Excel, eks, et kui sa oled majandust õppinud, siis see hoopis võib sulle nagu halvasti mõjuda, sest sa hakkad üle mõtlema ja sa hakkad tegema mingeid suuri prognoose ja äriplaani ja see on täiesti kasutu kõik. Ülikoolis me mõtlesin kahjuks käia ainult ühe semestri, et semestri lõpuks oli meil juba 5 töötajat ja tegime mitu tuhat eurot kuus käivet, et ma mõtlesin, et ülikooli jõuab alati tagasi tulla, aga selline võimalus on ühe korra elus. Pigem me teame nendest juhtumitest liiga palju, seepärast, et need on nii haruldased, et nendest siis räägitakse palju. Et kui keegi Mark Zuckerberg kukub Harvardist välja ja teeb alustuseks ühe 100 miljardise või kallimagi turuväärtusega ettevõtte, et siis loomulikult on see kõik ajalehed ja raamatud ja filmid ja täis. Aga ma arvan, et paljud tavalisemad lood on need, mida näitas see üksalvikufilm, kus esimesed 3 levad aia taha. Oled sa kunagi äri juhtinud? Ja ma olen 4 startupi founder. Oled sa kunagi äri juhtinud? Saad sa üldse aru, mida see sõna tähendab? Ja saan küll. Kui sa tuled koolist välja ja mõtled, et võiks teha kunagi mõne ettevõtte, siis võib-olla mina ei alustuseks tööle. Mina ise läksin tööle keskkooli aeg. Mul juhtus nii, et ma olin 10. klassi, olin ära Ameerikas koolis. Ma tulin tagasi ja mulle kuidagi tundus, et koolis käia, oled seal hommikus kuni lõunani, et tegelikult on nagu päev on pikk, et midagi võiks ju veel teha ja juhuslikult selgus, et mul sõber Sten oli asutanud ühe esimese digitaalmeedia agentuuri. See oli väga, väga uhke sõna, mis tähendab, et nad tegid veebilehekülgi. Ja siis nägin kuulutust, et otsivad programmeeriassistenti. Saatsin Stenile meili, et kas seda saab teha ka poole koormusega ja niimoodi läksin intervjuule ja
intervjuul pandi mind arvuti ette, anti mulle tundmatu programmeerimiskeel ette, öeldi, et näita, mis sa suudad. Siis ma natuke nuputasin ja tegin proovitöö ära ja õhtul läksin koju, ütlesin emale, et ma käin tööl. Selle peale helistas mulle ema, helistas Steni ema, ütles, et palun ütle Stenile, et Taavet ikkagi keskkooli ära lõpetaks. See sai tehtud. Ja tegelikult nagu kosmilises plaanis või isegi eluea plaanis ei ole nagu väga vahet, kas sa olid oma esimese ettevõtte tegemise hetkel 18-aastane või 22-aastane või 28-aastane. Aga kui sa teed oma esimese firma pärast 1-2 esimest töökohta, kus sul on see kogemused, võrgustik ja kui mõni firma õnnestub, siis ehk ka enda kapitali, et natukene eksperimenteerida, siis see kõik need raha tõstmise ja firma alustamise probleemid on oluliselt lihtsamad. Idee Testlios tekkis mul esmakordselt 2012 aastal, kui ma elasin Londonis ja tol hetkel ma siis töötasin tarkvaratestijana ja vaatasin, et keegi ei lahenda neid probleeme selliselt, nagu neid peaks lahendama. Ja siis leidsin ühe hackathoni Londonis ja läksin sinna ja the rest is history. Are you ready? I said, are you fucking ready? You are right! Hackathonile tulevad need inimesed, kes tegelikult tahavad seda teha. Et ei ole lihtsalt niisama, et mingisugune punt sõpru seal mõtleb ja kerib ideid 3 kuud või 4 kuud ja mingit sellist urgency't ei ole, mingit survet, mitte midagi ei ole. Hackathoni puhul on 2 päeva ja väga tihti need meeskonnad võtavad ja teevad selle idee ära. Ettevõtte asutamine on hästi suur risk, hästi suur isiklik risk ja teisalt on hästi suur, inglise keeles on see mõiste leap of faith, et sa hüppad ikkagi pimedusse ja sul ei ole mitte midagi garanteeritud. Tuleb lihtsalt kasutada talupoja mõistust ja otsast peale hakata. Et kui keegi oleks mulle öelnud, et hei, et sa pead ehitama 5 aastaga ettevõtte, mis on 35 riiki üle 1000 inimese, kaasama investoritelt 100 miljoneid, siis see oleks tundunud ka alguses natuke võib-olla kohutav, et kas see on nüüd tehtav, aga pigem tulebki alustada samm-sammult. Et esimene eesmärk oligi see, et hakkame peale sellega, et teeme Tallinnas väga hea takso tellimise lahenduse ja kui see töötab, siis teeme järgmise asja ja järgmise asja. Et tasub alustada suure visiooniga, aga väikse plaaniga ja siis sammhaaval sinna jõuda. Kas alustada? Jah. Sest kahetseda pole mitte midagi. Juba väiksena ma unistasin sellest, kuidas saada suureks. Ent suureks saades suureks kasvada ma unustasin.